bagaimana menurut Bapak sebagai pengguna jalan tentang pengarugan yang secara swadaya yang diinisiatif oleh kecamatan dan desa Rawamekar? Ya, alhamdulillah saya sangat berterima kasih kepada aparatur desa dan kecamatan yang telah ngasih sirtu untuk biarpun belum perbaikan, alhamdulillah udah datang nih dari desa Rawamekar, Rawameneng. Ada juga katanya dari Dewan, dari PDI, jadi ya alhamdulillah saya sangat berterima kasih Pak adanya perbaikan jalan ini, biarpun tidak sempurna gitu. Dia inginnya dicor Pak, inginnya. Oh iya, makasih Pak. Siap. Alhamdulillah positif sekali. Harapan Bapak untuk jalan poros kabupaten ini seperti apa? Ya, pengennya seperti dicor gitu ya, selayaknya itu jalan, karena ini jalan alternatif. Kegiatan ini bermanfaat nggak buat masyarakat? Manfaat sekali, ini adalah swadaya masyarakat. Antara Kecamatan Ganakan dan Desa Rawamekar sama masyarakat lingkungan di Gorol kerja bakti memperbaiki jalan-jalan yang rusak. Menurut informasi yang saya dapat dari